Halo, aku lagi goreng bakwan sambil cerita-cerita. Ini minyaknya nyolong punya majikan ya, Besti. Tahu nggak? Hal yang paling membuat aku tuh merasa seperti maling itu kalau di tempat kerjaku ini ya, Besti. Ketika aku tuh nyuci baju, Besti, nyuci selimut gitu ya, itu pakai mesin cucinya majikan tuh serasa kayak maling gitu, rasanya takut ketahuan. Maklum, Besti,